Вырма хӑҫан вӗҫленме пултарать тата кӗрхисене акасси мӗнле пырать? Ҫак ыйтусене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсенче пулнӑ май уҫӑмлатрӗҫ. Иван Моторин премьер-министр малтанах «Авангард» Цивильский бекон предприятин уй-хирӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Кунта хӗрсе вырма пырать. Хуҫалӑхра 3 пин те 400 гектар ҫинче тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса ӳстернӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ уй-хирте харӑсах сакӑр комбайн ӗҫлет. Вӗсем пӗрре хутласах 70 метр чухлӗ уй-хире тирпейлеҫҫӗ. Комбайнсем эртелпе выраҫҫӗ. Ҫакӑ механизаторсене ӑмӑртса тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хӗтӗртет. Вырмана хуҫалӑхра утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче тухнӑ. Кӗрхи культурӑсене тирпейлесе пӗтернӗ, халӗ ҫурхисем ҫине куҫнӑ. Урпа, сӑмахран, тепӗр 200 гектар ҫинче юлнӑ. Ку вӑл пӗр кунлӑх ӗҫ. Тракторист-машинистсем иртен пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫурхи тулӑна выратпӑр. Тепӗр пин гектар юлчӗ вӑл пирӗн. Вӑтамран 41 центнер гектартан тухса пырать. Кӗрхи тулӑ 45 ытларах. Эпир уборка пӗтнӗ ҫӗре 44-45 центнер пулать пуль тесе шутлатпӑр. Кун пек ӗнтӗ тӑсӑлса каять тесе шутламан. Пӗрремӗш сентябрь валли пӗтерес тесе шутланччӗ, но чипер ҫанталӑк пулсан эпир тӑватӑ-пилӗк кунта пӗтермелле. Комбайнерсен ретӗнче пиллӗкмӗш ҫул Юлия Ефремова тӑрӑшать. Ҫак ӗҫе ӑна ашшӗ мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхтарнӑ. Хӗр унпа пӗрле ӗҫлет. Хальлӗхе пулӑшаканӗ пулса. Пултаруллӑскер техника енӗпе кӑна мар, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче те хастар. Ял хуҫалӑх академинче зоотехни уйрӑмне пӗтернӗскер нумай шутласа тӑмасӑр яла таврӑннӑ. Вырма вӗҫленсен те хӗр пушӑ лармасть. Алӑксем тӑвакан предприятире тӑрӑшать. 11-мӗш класс хыҫҫӑн права трактор ҫине илнӗ. Чӗртме, мӗн тума, ирхине хатӗрлеме комбайна вӗҫ вӗрентрӗ, кӑтартрӗ. Халь уже йывӑр мар, ҫӑмӑл, хӑнӑхрӑм. Хӑв ҫӳреме пултаратна? Хам та ҫӳреп, аха. Вӑл апат ҫинӗ вӑхӑтра эп ҫӳреп. Выран та ӗнтӗ. Выра, паха, пуҫтаратпӑр. Правительство пуҫлӑхӗ кӗраки мӗнле пынипе те кӑсӑкланчӗ. Воддорстрой предприятире, сӑмахран, 1200 гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн акнӑ та ӗнтӗ. Ака-суха ытти хуҫалӑхра та хӗрӳ пырать. Республикипе 410 пин тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ. Планпа вара 640 пин тонна ҫапса илмелле. Ҫанталӑк типӗ тӑрсан аграрисем вырмана тепӗр икӗ эрнерен вӗҫлес тӗллевлӗ. Тӗш-тырӑ акасси пирки, кӗрхи культурӑсем акасси пирки калас пулсан, планласа хӑварнӑ 105 пин гектар ҫинче акса хӑварма, паянхи кун 25 пин гектар ҫинче акнӑ. Кунта тоже каласа хӑварас килет, кӗрхи культурӑсем начар хӗл каҫнине пула нумай хуҫалӑхсен куҫса пыракан вӑрлӑх пулманнине кура паянхи кун пирӗн вӑрлӑх 26 пин тонна кирлӗ пулсан ҫурри кӑна хатӗрлесе ҫитернӗ-ха. Ҫавӑнпа кӗске вӑхӑтра вӑрлӑхне хатӗрлесе ҫитерсе тепӗр 80 пин гектара яхӑн кӗрхи культура акса ӗлкӗрме тӑрӑшмалла. Кӗрхисене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне акса пӗтермелле. Вӑрлӑх ҫителӗксӗр пулнӑран ҫӗнӗ тырӑпа усӑ курӗҫ. Халӗ ӑна кондицие ҫитерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.